inkabi zengilandile la Maswati lamahle bathi bafuna siyosebenza so ngithi ke memaja nami ngisemsebenzini la we liberation yase Swaziland so kubi kubi so ngithi angitshele la madoda la ukuthi hey madoda kube eSwatini kukhona umfo lapha ohlukubeza abantu kulelazwe and lo mfolo umhlukeza nangamaphoyisa wakhe amaphoyisa seSwaziland njengoba nazi ukuthi amaphoyisa akafanele ukuthi adubule makukhona i-protest ezweni umsebenzi wenu ukuthi nihambe monitor the situation kuphela but in Swaziland they shoot abashuthi nangamaraba bullet ukwabona when you are dispensing the crowd in Swaziland hawu khishwa sibamisa ngempela sikhale enyameni so ke angazi bafowethu nithini nina kulo dabo njalo niyangisupport hayi lo Mswati zamfuna vele uyafuneka vele lo Mswati uphi kumele simthole kumele atholakala kumele simthole manje uzomthola kanjani ngoba uhlela valelwe lo muntu lona hayi sizomthola tshela ukuthi siyaze Swazini ayikho lento ayenza ayikho emthethweni ayikho emthethweni lento ayenza sofika impela sofika qathatha kahle nje sofika qathatha khona bathi abanye hayi uyasigwajisa sizokureport if we have to lose umsebenzi because of liberating neSwaziland ngizamana ngiyocelela ama colleagues wami umsebenzi ngisho ukuthi ngiyakhumbula abadoda baloza umsebenzi ngenxa yeke abaqhashwe ke basebenze hayi impela njalo sofika safuna lo muntu ngempeleni ukuthi ayenze amaphoyisa ngempela yeah ukuhlukumeza abantu njalo ayenzayo ayikho right isibhamu soshaya ikhanda yoqhuma inganono sobapheqezela uthi omunye la I think we've got 32 viewers currently bathi masiye khona lolo ngemuva bathi wena ongasemuva kazi bathini awusiyabuya ethabete lapha hayi impela hey bathi kikisi uthi siyavuma yavumana kikisi uthi wotani shem leaders ngifuna ukuthi mina into engifuna ukuyisho ukuthi ningapheli imandla nase South Africa bekunjema basusa amabhonu kwakungasimnandi kwakunzima thina ke sasibancane kabi ngalesa sikhathi esabo 1970 something kodwa the youth yangaleso sikhathi leyo azange ibheke emuva yaqhubeka yafuna inkululeko noma bekasho umuntu omnyama ukuthi umuntu omnyama uzoliphatha kanjani izwe angeke umuntu omnyama aphathizwe asusa umuntu omhlophe esihlalweni but look what is happening in South Africa currently sibuza ngomuntu omnyama sigijimisa abelungu sisebenza nabelungu nabo bayagijima sebatshela ukuthi hey sisikhathi seapartheid lesiyafana sonke la elineni secure sonke la abamhlophe but in Swaziland kuthiwa kunabantwana benkosi bona bahola boma 2 million per month kodwa lelazwe liyahlupheka abantu balambile maybe nami ngaba ngikho nanje bafowethu ngabe ngiseSwazini ngisebenza lapha ngiphethe namaboyiseni asivaleliseni bafowethu iyakhatha manje ngenxa yani ngenxa yelo khonjana alutha continue siphatheni kahle sichubekeni silweleni inkululeko comrade finish